Pamiarsa, pikeling HUT kaping 81 kemerdekaan Republik Indonesia dahat karasayang ring Kabupaten Buleleng. Penyatusan diri krama ngamiletin lomba gerak jalan 45 kilometer kategori dewasa putra. Silih tunggil pamilet kauningin pinaka penyandang disabilitas sane guyub ring tim Perumda Tirta Hita Buleleng. Pikeling kemerdekaan puniki kapanggih saking para pamilet lomba gerak jalan 45 kilometer kategori dewasa putra. Pamilet nglintangin doh margi ngawit saking lapangan umum Celukan Bawang, nglintangin Seririt, Pantai Lovina, kantos puput ring ajeng Gor Buana Patra Singaraja. Lomba sane kamiletin 19 regu puniki nenten wantah ngadu kekuatan fisik, nanging sapisanan meriang pikeling kaping 81 kemerdekaan Republik Indonesia. Gegiras pantang menyerah taler kacihnayang Kadek Dwi Adisura Apriliawan, pegawai Perumda Tirta Hita Buleleng, sane pinaka penyandang tunawicara saking Banjar Selat, Desa Selat, Kecamatan Sukasada. Antuk pinaka pertama, Kadek Dwi ngamiletin lomba gerak jalan 45 kilometer sane magabung ring tim Perumda Tirta Hita Buleleng kategori umum, yadiastun nglintangin doh dasan kilometer, keterbatasanipun nenten ngreredang gegiras antuk ngamiletin lomba inucap kantos puput. Satu personil yang termasuk dari pegawai kita yang disabilitas. Apa namanya? Tapi memang motivasinya yang bersangkutan sangat luar biasa untuk mengikuti lomba. Di tengah keterbatasannya, motivasinya sangat luar biasa dan sukses juga sampai di finish dengan selamat. Suksesnyane Kadek Dwi mumputang rute 45 kilometer, dados cerita sajeroning meriang lomba gerak jalan warsane mangkin. Panyarenganipun cihna gegiras kemerdekaan, taler sida karasayang olih sapasira tan panguningayang keterbatasan, asapunika taler, saking 17 pamilet inti sane katedunang Perumda Tirta Hita Buleleng, 15 pamilet sida muputang rute, malih kalih dira pamilet ngandek ring etape ketiga, mawinan kahanan kesehatan sane nenten becik, putusan inucap antuk ngutamayang keselamatan pamilet. Yasri Yuli, Bali TV.